Sithanda ukubingelelana zihlobo ezithandekayo ngegama lenkosi. Sibonga uNkulunkulu osigcinileyo kuviki yona le edlulileyo lapho ebesifunda okunye ngoJesu. Mina engikhulumayo ngu-Amos Maforo, ngizakuveza izihlobo zami ndazo lapha ukubana balibingelele labo baziveze ukubana bangobani. Mina-ke igama lami ngumfundisi uVictor Z Ncube. Siyalamukela balaleli lani elisibona ngamehlo. Inkosi ngani ngasibusisa lapho singena esifundweni esiqakathekileyo ebhukwini likaMakho. Salibonani babukeli labalaleli. Okhulumayo nguCrayton Gatsheni. Siyathokoza ukuhlangana esifundweni saleli viki. Ngiyalibingelela lonke ngegama lenkosi yethu Jesu. Okhulumayo nguNozinhle Ndlovu. Sizakuba lethuba lomthandazo singakangeni phakathi kwesifundo sethu sanamhlanje. Kasikhulekeni. Baba wethu okhona ekhaya ezulwini, sithanda ukukubonga ngelinye njalo ithuba osinika lona ukubana sifunde ezwini lakho. Sikhulekela ubukhona bukaMoya Engcwele nxa siza kungena phakathi kwesifundo sanamhlanje ukubana asichasisele ngcono. Ubususincedisa futhi Msindisi ukuthi konke esikufundayo senelise ukuthi sikuphile. Busisa abalaleli, busese lababukeli ngelihle igama lenkosi yethu uJesu siyakhuleka. Amen. Amen. Siyabonga zihlobo ezithandekayo. Sithola elinye ithuba njalo ukubana sitatitshe ngokuloba kukaMakho esivezela amanye amaqiniso ngoJesu. Kunengi esilokho sikufunda obekufihlakele sikhula ekumazini uNkulunkulu. Isihloko sethu saleli viki sithi sona impikiswano ezazikhona, impikiswano ezazikhona mayelana ngoJesu. Uyazi indlela uJesu ayephila ngayo, efakaza ngayo, esakaza ngayo ivangeli. Iningi labantu Gatshene abazange bamthande uJesu, and abantu abaningi ababengamthandiyo langendlela ayechumayela ngayo ngabantu ababelendonsela kakhulu, ngabantu ababehlonipheka, abantu ababethungamela ibandla ngensuku lapho uJesu esaphila emhlabeni. Sizakukhangela uMakho ngo-3 ivesi ngo-6 sizwe ukubana ivesi le ithini, sichaze lathi esikutholayo. Verse 6. AbaFarisi basebephuma bayecebisana lamaHerodi ukuthi bangambulala njani uJesu. Nampa abaFarisi sebeceba ukuthi bambulale. Sekumakho ngo-3 khona sisungula siqalisa leyo bhuku, sebefuna vele sebefuna ukuthi babulalane loJesu. Kuyini esikutholayo kuleli vesi siqathanisa lesihloko sethu? Sithola ukuthi ama-Pharisees ngendlela bona ababefunde ngayo la ngendlela uJesu ababemkhangele ngayo kwaba mhlawumbe lokungamzwisisi uJesu ukuthi ungubani, yikho kwabangela ukuthi bengamemukeli ukuthi uyini ezimpilweni zabo, kumbe bengamzwisisi ukuthi unguNkulunkulu. Bona nxa bemkhangele babekhangele umuntu ongafundanga, angithi bona babefundile. Kunjalo. Babekhangele umuntu onjengabo umntakamaRiya loJosefa. So ngamanye amazwi konke ayeza kukhuluma babe kuqathanisa la lokho abayikho khona, ukuthi thina sifundile lo kafundanga, futhi ngumuntu onjengathi. So lanxa babefundile iBhayibhili, kodwa kabakuzwisisanga ukuthi iBhayibhili leli abalifundileyo abaqeqeshe kulo likhuluma ngoJesu lo osephakathi kwabo. Alright. Okunye engikunanzelelayo ukuthi nxa sikhangela lapha sithola uJesu nxa ebuya uba lendonsela enkulu phakathi komphakathi. Sithola amaxuku amaningi emlandela, lendlela ayefundisa ngayo yayingajwayelekanga kulale abaFarisi ababesenza ngayo. Sithola ukuthi base besiba uJesu wayelendonsela enkulu ukuthi abantu abaningi base behamba bemlandela, futhi wayemelana lezinto ezazikhona ngaleso sikhathi kwezenkolo. Abantu ababekwazi lalokho ababekufundisa, ungakhangela nje impilo kaJesu ngokwayo yayibakhuza abaFarisi, okwenza ukuthi bangahlaliseki nxa uJesu ephakathi kwabo. Sithola ukuthi lapha sebeceba ukuthi lumuntu kasinjani, kasiqedeni ngaye. Alright. Yeah. Bamzondela iqiniso, angithi vele. Alright, mfundisi Ncube. Mina ngifisa ke sibuyele emuva kancane ukuthi sikuzwisise kungani. Sifisa ukunanzelela ukuthi phakathi kwamabhuku amavangeli kusukela kuMatewu uzefuna uyefika kuJohane. Sifisa ukuthi sinanzelele ukuthi leli bhuku elika Marko uJesu uphakathi komsebenzi yena ngokwakhe. Yikho nxa ukhangela ivesi yokuqala kaMakho ihle iveze ukuthi nanku ukuqala kwevangeli likaJesu Kristu, indodana kaNkulunkulu. Ungafunda ibhuku phose lonke likhuluma ngoJesu Kristu, likhuluma ngevangeli likaNkulunkulu. So ke ulapha ngaleli vangeli. So kuleli vangeli kulezinto eziningi azozi lungisa. Engicabanga ukuthi nxa sisehla lesifundo sizananzelela ukuthi kuzo zonke iziqha lezigaba zalezi zahluko ezimbili esizazikhangela, sinanzelela ukuthi kakukho lapho abechiya engalungisanga abaFarisi, ababhali labanye abanjalo. So ke sithola ke ukuthi okwenza babe lohlupho lapha yikuthi bayameyisa, njengokutsho kaGatsheni laphana, bemeyisa kabakwazi ukuthi nguye yena uNkulunkulu. So nxa behlezi laye lapha bamkhangela ngelihlo eliliphelela lapha, babone futhi engani bafundile okudlula yena. Hey, iyathathekisa lindaba. Ngicela sike sichaze la okunye okungasisiza. Laba bantu esizakhuluma ngabo ababeletha impikiswano lezi, ikakhulu laba esithi ngabaFarisi, ababhali, ama-Sadducees, asincedisaneni. AbaFarisi ngabantu ababenjani, babekholwani, kuyini ababekukholwa? Okay, amaFarisi ngabantu ababefundela umthetho. Nxa sokusiza endabeni zomthetho babeqeqeshile. So ngamanye amazwi singathi nxa singakufuna ukuthi sikusondeze namhlanje, abaFarisi basendaweni yabafundisi namhlanje. Babengabafundisi ngoba babefundile ngokwelizwi likaNkulunkulu ukuthi imilayo kaNkulunkulu ithini. Ngamafitshane ngingatsho njalo ngabaFarisi. Alright. Ababhali ke mfundisi labaSajusi ungakuhlanganisa, ungadobha kukodwa nje. Ngifisa ukuthi ke sinanzelele ukuthi izigaba zalaba bantu ababephikisana loJesu babethinta ezenkolo, babuye bathinte ezomdabu, kumbe ngitsho njalo babelomdabu wabo. So ke loba yisiphi isikhathi lapho uJesu ayengafika khuluma ulutho oluthile olumelana lokuba amasiko abo, okumelana lenkolo yabo, wayesiba mubi ngoba babemkhangela ukuthi laye phela kufanele ngabe ukuhlangothi lwabo njengomuntu ozalwa esiJudeni, kodwa ke uyaphikisana lale inkolo. Ngilethe isibonelo, ungakhumbula ukuthi imithetho eyayikhona lapho, babelemthetho efika about 630 iyayilandelwa eduze kangaka. So ke uJesu uza ukuthi azoveza lokuqakatheka kuyini vele wona umthetho, usebenza kutheni. So ke khonapho yikho ufika kuxatshana. Siyabonga ikakhulu bona laba ukuthi usilethele mfundisi ukuthi ikakhulu amaSajusi okwabo kakhulu kwakuyikulandela isiko, angithi phela balibamba isiko. Laba ama-Herodians laba mandlo yilaba ababethanda indaba zani ezepolitiki, angithi phela. Sifuna ukuthi siwucombe umpikitsha wakhona ukuthi le bandla lakhathesi silabantu abagijimisa amasiko, angithi phela. Lingaba lisiko lebandla futhi umuntu alibambe isiko lona lelo. Kube lezazi umthetho ebandleni, angithi phela. Kube khona labepolitiki, angithi phela babe khona ebandleni ama-politicians. Uthola ukuthi loba kuyini okwenzakalayo, uthola ukuthi sesixabana ngalokho langendlela kumbe esingabe sichasisa ngayo. Ufuna ukutsho ukuthile mhlobo? Hayi nje kungezelela ukuthi laba bantu kwakungabantu abalendonsela. Yibo ababechasisa le mithetho, babe abaFarisi bananzelela lokuthi iyagcinwa. Yikho sibona ukuthi izikhathi eziningi bayangezelela imithetho ibe ningi ukwenzela ukuthi igcinwe. Bananzelele, bangezelele imithetho ibe mningi. Omunye olobayo mfundisi wakubeke ethi uhlupho lolu ulolu lona lolu abaFarisi uzananzelela ukuthi uluthola kakhulu ebandleni lensala. Yikho kulohlupho lona lolu olokuthi uzazithi wena wazi ngcono umthetho, uchasise ngcono, ucine sokukukhutha ukuthi ungasamboni lo Jesu. So isifundo lesi, zihlobo zami, sizile ukuthi sizosincedisa sizwisise, sibe mazi uJesu, singalwi lo Jesu esikhathini sonke. Ngingezelela okunye khonapha ngamaFarisi. Yikuthi ngabantu ababefundisa lokho abangakuphiliyo. Ngitsho lokho ngoba eldumaforo lapho uthinta indaba yokuthi igroup kumbe ibandla elisondela duze lalaba bantu yithi amaSabatha, ngoba amaqiniso wonke sinjani siyawazi, akula nto esingayaziyo, amabhuku maningi asiwabalayo, silolwazi oluningi, kodwa balutshwane kakhulu abaphila lokhu abakufundileyo labakubalileyo. So amaFarisees babelolwazi, kodwa nxa sokubuye kwenzeni, hayi, besenza okuphikisana lalokhu abakufundileyo. Right, so esikukhuthazayo izihlobo ukuthi hayi, asikuphileni iqiniso, silalo sibili, kodwa sinjani? Asikuphileni, siliphile lona leli qiniso. Asikhangele uMakho ngo-3, ivesi ngo-1. Ngesinye isikhathi wangena esinagogini, kukhona lapho indoda elesandla esasitshwabheni. Right, ungehla layo uyefika ku-3, I think. Abanye babo babedinga izaba lokwethesa uJesu icala, yikho bamlinda ukuba ingabe wayezayelapha yini ngeSabatha. UJesu wathi endodeni yesandla esitshwabheneyo, "Sukuma ume phambi kwabo bonke." Ngicela uyefika ku-5. UJesu wasebabuza wathi, "Kuyini okusemthethweni na ngeSabatha, ukwenza okuhle loba ukwenza okubi, ukuhlenga impilo kumbe ukubulala?" Kodwa bathula zwi. Right, sike siyikhangele ikhona pha, sizayivakatshela futhi lindaba, angithi bi kuyini okwenza uJesu wehluka labaFarisi lababhali, kumenza ahluke sibili labo, kuyini? Ngithola lapha indaba yeSabatha. Indaba yeSabatha lapha sithola ukuthi yiyo indaba edala ukuphikisana kumbe ukwehlukana phakathi kaJesu lamaFarisi. AmaFarisi bakholwa ukuthi ngeSabatha akumelanga kusetshenzwe, okutsho okugoqela lokwelapha. UJesu lapha simthola eselapha umuntu ogogekileyo, bona bese besithi unjani, usebenzile. Usebenzile. Sibuyela ngaphi? Sibuyela endabeni kade kukhulunywa ngumfundisi uNcube. Kwakulemithetho eminingi edlula 600, 630 imithetho eyayi ijonge ukuncedisa abantu ukuthi bagcine iSabatha, kodwa imithetho yakhona yayenza ukuthi abantu bazonde iSabatha. So lapha sithola ukuthi sokulokuphikisana nawo. uJesu uzama ukubaqondisa ukuthi hayi, ukugcina iSabatha yikwenza okuhle ngeSabatha. So uhlupho sokuthi kutolikwa njani indaba yeSabatha le, ukugcinwa kweSabatha. Itolikwe njani. Right, siyabonga. Ungakhangela loba kuMakho ngu-2, ivesi ngu-14, ufuna sinanzelele okuthile kumavesi la, sizabe sikuqamba. KuMakho ngu-2, ivesi ngu-14, ungasibalela? Wathi elokhu ehambahamba wabona uLevi indodana ka-Alifewu ehlezi esikhiweni sokuthelisa. UJesu wathi kuye, "Ngilandela." ULevi waphakama wamlandela. Sicine kubani? Right, yes, it's okay. Ngicela ubalele ivesi ngu-23. Verse 23. Ngelinye iSabatha uJesu wayedabula emasimini amabele, kwathi abafundi bakhe belokhu behamba bakha izikhwebu zamabele. Bakha izikhwebu zamabele, angithi be ngicela kumavesi lawo esesiwathintile, ngifuna sidobhe okuthile okwakubangela ingxabano laye labaFarisi akwenzayo. Singaqala ngale ekaLevi. Okwenza uLevi wayengubani? Kuyini okwenza bazonde ukuthi sokungenwe endlini kaLevi? Okay. Ngifisa sinanzelela ukuthi uJesu ule background kibo eyokuba ngumJuda. Kunjalo. So nxa uJesu esefika esigabeni sokuthi abonakale eseke agudlane labantu abezizweni. Right. Sekulombuzo ukuthi kathi lumuntu sesilombuzo kathi futhi ngapha uyakhuluma futhi ukuthi unguNkulunkulu nguye othethelela izono lokunye okunjalo kodwa lapha yindaba okunye engakunanzeleli ukuthi ungena kwezinye izindlu ezingasozanjani zakhona. Then nxa sowusehla usiya kuvesi 23 laphana afundiwe laphana kulento ezimbili ngifisa ukuthi sinanzelele ukuthi kusukisela kuvesi 23 usiya ku-28 sithola abafundi beyibo abadla izikhwebu bayadla angitsho ngale sithola uJesu esilisa. So sebele problem ezimbili, abafundi bephula umthetho, uJesu khangele laye uJesu kade siwephula umthetho, hayi kasisakuzwisisi. But abeseveza ke lapho ukuthi hayi bekukuhle ukuthi ngabe liyakuzwisisa. Ungakhayela kuvesi ngelika 27 uyachasisa kakhulukazi ngesabatha, uthi yena wathi kibo isabatha lenzelwa umuntu, umuntu kenzelwanga ini isabatha, kanjalo-ke indodana yomuntu iyinkosi leyesabatha. Uyaziveza futhi khona lapha angitsho. So uthi ngezinye indlela nxa lina lizama ukuthi liphikise indaba yesabatha, umnikazi wayo elapha, kutsho ukuthi lona vele isabatha kalilazi. Okwesibili, ukuze libe khona vele mina ngilenzele bani lina, mina futhi ngiyinkosi yani yalo. So ke ngicabanga ukuthi kibo kwakusele kungumthetho kodwa bengazi isizatho kungani kufanele ligcinwe lokuthi ligcinwa njani. Ungaba kuyingozi esilayo yini ukuthi kwesinye isikhathi siyawazi umthetho kodwa i-application yakhona ukuthi esimele sikwenze yikuphi? Likuvezile lapha sibala uLevi lo ngumthelisi isoni, uthintile mfundisi ukuthi ngumJuda lo, so kuyakhanya ukuthi hayi abantu abathile kumbe amaKrestu amelanga atholakale esebhawa, amelanga atholakale esendlini yesifebe yomthelisi. Umthelisi wayeseyiswa kakhulu. So sithola uJesu etholakala endaweni ezinjalo. Mandlo, ngifuna sike sikhangele kumavesi la esiwakhangeleyo, sikhangele uJesu ikakhulu ukusebenza kwakhe engaphandle kwesinagogo. Imishini kumbe udaba lwethu alukho ethempelini kuphela, anti siluvezelwayo lapha. Ya, uJesu simthole esendlani kubathelisi, usendlini nanguyani, usendlini kaLevi uyatholakala ngale esemasimini. Ungamala uMark kumbe ungasibalela u3 uvesi ngu7 lo 19. Verse 7. UJesu wasuka labafundi bakhe baya ngasechibini, ixuku elikhulu labalandela lisuka eGalili. Verse 19. Verse 19. Lo Judas Iscariot owamnikelayo. Yikho Mark chapter 3. 3:19. 3:19, yes. Yes. Right. Anyway, uJesu anti siyambona ukuthi indlela aziphatha ngayo kahlali esethempelini kuphela. Wayephuma ayengena number 1 ezindlini, asuka abe lenhambo ezithile olwandle, eLondon abantu. Kambe kuyini esingabe siyakufunda ngendlela uJesu ayesebenza ngayo? Indlela yona le futhi uJesu ayeyenza yokungena, yokulanda abantu lapha bakhona, yayiletha ukuthi bemsole abaFarisi lamanye amaqula aqanjiweyo lapha, ngoba bona babengakwenzi ukufinyelela abantu lapha banjani lapha bakhona. Okuyikho futhi ibandla okumele likulandele namhlanje ukuthi kumele silandele yona le indlela kaJesu yokungena door to door emadolobheni lasemaphandleni. uJesu wayengena ehamba ngemishini yakhe eyokusindisa umuntu, abagulayo besiliswa, kwesinye isikhathi evusa abantu abafileyo, efinyelela indingeko zabantu lapha bakhona. So amaFarisees bona babengabantu bokuthungamela kuphela besethempelini belandwa ngabantu, kodwa nangu umuntu oselanda abantu eyenza izimanga, abantu bese bemlandela ngenxa yalokho akwenzayo. Bona nxa bekukhangele sebebona ngani umuntu lo sefuna ukusithathela ubuthungameli, sefuna ukusithathela amandla ngoba selendonsela enkulu. Right. Indaba Mina khonapho ngithole ukuthi uJesu ekusebenzeni kwakhe ubesethula abantu imithwalo. Sithola lapha abanye besiliswa ngitsho lezoni layo ubezifinyelela okungangokuthi lakhathesi bakhona abasindiwe yisono. Besokusithi kanti abaFarisi bethesa abantu imithwalo abangayenelisiyo layo ukuthi bayithwale. Ngithe ngifunda ngathola ukuthi abaFarisi babelengqondo erayithi yokuthi babe ngcwele. Kodwa into eyayibalahlekela yindlela ababeyenza ngayo. Babe protector kangaka bawuvikele kangaka umthetho bazi ukuthi ungayenzi lokho ungayenzi lokho kodwa uJesu nxa ebuya phakathi kwabantu usivezela balaleli lababukeli iqiniso elimangalisayo ukuthi yena uzonda isono kukanti isoni kasinjani uyasithanda so lathi kasifundeni ukwehlukanisa ukuthi isoni lesono senyanye sizonde isono kodwa isoni sisithande ngoba uJesu wasifela ngaphi eCalvary simbone ngena lapho kungajwayelekanga phela laba abantu babezifaka okokuthi ungacina ungcola lawe ngokuhlanganyela labo. Hey siyabonga ukuchazelwa lokho. Yeah. Mfundisi Ncube. Yeah. Engikunanzelelayo ukuthi uJesu kuvangeli likaMarko kaphumi ukuba semsebenzi in action himself yena ngokwakhe. So ke umsebenzi wakhe uyasuka usuke esinagogeni uyefika lapho okulabantu khona. Umnanzelele nxa esefike wenza ulutho actually ibhuku likaMarko liyamveza njengomchumayeli libuye limveze njengotitshala umfundisi. So nxa libuya limveza lapha sinanzelela ukuthi ekufundiseni kwakhe lekuchumayeleni kwakhe usebenzisa indlela ezitshiyeneyo lomumo oyabukhona kuleyo ndawo okugoqela ukuthi kwabagulayo uyasilisa abagulayo, kwabalamadimoni akhipha amadimoni, abadinga imfundiso uyafundisa, lapho adinga ukuthi afundise ngokuzila ukudla afundise njalo ngalo isabatha njengoba kunjalo, aphinde afundise ukuthi umthetho uvele uyini. Ungananzelela abaFarisi injongo yabo ukuze baxabane loJesu kumbe bafise ukulwisana loJesu kuyikuthi bona basola i-authority kaJesu, amandla kaJesu, kukanti ababhali bona basola isigaba sokuthi uJesu bathi ukuhlambaza, indaba ehlambaza uJesu. So zona lezo zinto. So uJesu nxa esiza uza elande inhlangothi ezimbili, labo abacabanga ukuthi balungile lalabo abanganjani abangalunganga, afise ukuthi abafumane bonke ndawonye. Siyabonga. Sike sikhangele enye indaba la. Ikakhulu sesike sakuthinta iqula labantu laba babi laba abayimpi njalo abaphikisana iqula leziqholo abalwa lobani bakithi abalwa loJesu. Ngicela usibalele uMarko ngo-2 verse ngo-6 lo verse ngo-16. Verse 6. Kwakuhlezi khonapho abanye babafundisi bomthetho benakana besithi siye ku Bala ngu-6 lo ngu-6 6 lo 7 it's okay. Benakana besithi umuntu lo ukhulumelani kanjalo uyahlambaza, ngubani ongathethelela izono ngaphandle kukaNkulunkulu yedwa? Verse ngo-16. Verse 16. Kuthe abafundisi bomthetho ababengabaFarisi bembona esidla lezoni labathelisi babuza abafundi bakhe bathi wenzelani ukudla labathelisi kanye lezoni? Bengifuna sinanzelele iqula labantu ababaluhlupho. Angithi phela amavesi la abalethayo ngobani? NgabaFarisi, ngababhali. Yibo ababa lohlupho la ngendlela uJesu anjani asebenza ngayo. Yilo iqula labantu ababa lempi. Kwakuthinta mandla ukuthi okunye kwakhona okwakusenza babe lohlupho yikuthi uJesu wayeselendonsela eselabantu abaningi abamlandelayo. Uyakwazi lokhu mfundisi ukuthi kanengi uhlupho lwethu vele yikuziphakamisa. Umuntu angaba lendonsela sesiba buhlungu, angithi vele ukuthi ngabe yimi, angithi vele yilo uhlupho. Ngingazi khona manje kubandla leli sizukulwane sethu lesi kukhona yini khona lokhu inhlupho zona ezisizibona khonokho, ama challenges ayetholakala kuJesu esenziwa ngabaFarisi lababhali, kungabe kukhona la? Iye, kukhona kwesinye isikhathi umtshumayela ngaba lendonsela kakhulu, kwanda ukuklasha le leadership ukuthi ah, umuntu lo selehlekanya lakhe alidonse siya ngaye. Ye, kuba khona ukuthi umuntu uba lendonsela ngoba siphiwe ngokutshiyeneyo. Abanye ngabachumayela, abanye bayenelisa ukufundisa, abanye lokhu lalokhuyana. So umuntu lomuntu ulendonsela alayo ebantwini. So thina kwesinye isikhathi okwethu yikuthi sikwamukele ukuthi hhayi, umuntu lo yikho kukhona lokhu, umuntu lo uyenelisa ukwenza lokhu, mhlawumbe kuchumayela kumbe kuhlabelisa kumbe kuthini, ulendonsela ngalokho khona. Okwethu okumele sikwenze nxa kungaphambuki lentando kaNkulunkulu akwenza indonsela lapha yikukwamukela. Kuyinto enhle ukuba lendonsela enhle. So nxa ngikuzwa kahle, Gatsheni, uhlupho lwethu yikuthi sonke sifuna ukuphakama. Indaba yokungehli, lami ngifuna ukuphakama, lalwana afuna ukuphakama, asincedisaneni, olendonsela longela ndonsela, sikwazi ukuthi ibandla lilomnikazi. Umsebenzi ngomnikazi, ngokaJesu, kakuphakanyiswa ubani bakithi? UJesu. Okunye singakadluli, Maforo, kulezinye izinto esiyabe sizibambile. Nxa singathi sibambe ezinye izinto bese umlimi sesambulela, kasivumeni ukwamukela amaqiniso ayabefika. Ungananzelela ababhali laba kuthiwa theologically babeqinisile sibili ukuthi hayi, oyenelisa ukuthi athethelele izono nguNkulunkulu kuphela. Kodwa iphutha ababelalo yikuthi bananzelele ukuthi yena lo wayemi phambi kwabo wayenguNkulunkulu. Khathesi ukuthi bakwamukele kucacile kwala umina shwa bakithi, sengathi umlimi engasisiza afe ukuthi lanxa iminyaka yonke bembambile ukuthi kwenziwa so, nxa sengambulelwe ngidede ngamukele intando kaNkulunkulu. Uyazi, ngicabange lokhu, Gatsheni, mfundisi Ngcobo, ukuthi uhlupho lolu lwabaFarisi ngibona ngani lathi sasingaba lalo kumbe silalo. Ubona ngani uJesu nxa kwakuyathiwa khonapha kwelakithi lapha kuthiwa uzelwe eMwenezi, wawuyakuvuma khonokho umbuselwe eBhinga, uthi hayi, ulande njalo, ah, asukele eBhinga, indawo engabuzalwanga esikhosini? Ngizama ukuthi sizifake lathi, sikunanzelele ukuthi uhlupho esilalo even khathesi, ingqondo yona le eyayilabo khokho bethu laba abaFarisi laba ilokhu ikhona, ukuthi siyasolana. Uyakhangela ukuthi ah, kanti okhulumayo vele uvela nga yena ukuthatha nga. So uJehova asincede nxa sifunda, yebo. Ye, kuyatholakala ebandleni. Singaletha izibonelo eziningi. Kulomunye umuntu kungaba lesikhathi kusiba le discussion e-church, kuxoxwa kumbe i-Bible study kumbe kuyini. Kube lomunye othi angaphakamisa nje isandla nje kudlule nje. Ungani kakhuluma nto. Bana ngakhuluma nje into engela mhluzi engelani. Ye. Khonokhiyana kuyatholakala. Kungaba even ekuphileni lapha. Ngicabanga ukuthi into eqakatheke kakhulu, bafowethu lodadewethu, ukuthi uKristu ngumnikazi webandla. Kame endaweni kabani? Yakhe. Thina sizehlise izikhathi njani zonke, ngoba kwesinye isikhathi umbuzo lo ukabili. Kungaba yimi lapha enginjani esengidonsela abantu kubani? Kimi. Yena uKristu esithi uba linjani limphakamisa, ngizakudonsela abantu kubani? Yimi. Kanti njalo iBhayibhili leli lidala. Kunengi esiseza kufunda. Asivumenini sizithobe, sizwe uNkulunkulu esifundisa, esilaya ngelizwi lakhe. Beautiful, siyabonga. Mthemba iyavuthwa indaba yethu la. So eyakuqala esesivuthisile indaba yokuthi lo ukuhlambaza ukuthi lo uthi uyathethelela ini izono, bakukhutha ukuthi hayi, vele nguNkulunkulu, angithi phela. So kulamaqiniso esingabe silawo, asivumeni ukuhamba ngesikhathi. Kuleqiniso okuthiwa yi-present truth, iqiniso laleso sikhathi, angithi phela. Kwesinye isikhathi, Mandlo, uyasala ubulokhu ubambe okudala. Asitsho ukuthi kuyaguquka isikhathi, ukuthi okwakhathesi kanti uNkulunkulu uthini. Omunye otshumayo uthi vuma ukuhamba lani bakithi leyezi, angithi be nxa yezi selihambile, ungasali ulokho ubambe okuthile. Okunye ngifuna sikunanzelele abamsola ngakho uJesu, khangela uMakho ngo-3 verse ngo-22. Verse 22. Kwathi abafundi bomthetho abehla bevela eJerusalema bathi, ungenwe nguBhelizebhabhu, uxotsha amadimoni ngenkosi yamadimoni. Lalikuzwa umuntu umtshumayeli abe lamandla kumbe umuntu asebenzele inkosi ubone sesolwa so kuthiwa amandla asebenza ngawo la ahlambulukanga la. Singazi ukuthi wena uyabe usukuthatha nga akuqalanga ngawe. Nginanzelela uJesu kuthiwa wathi ekhipha amadimoni eselapha, so kuthiwa usebenza ngani bakithi? Ngamandla kaSathane. Uzabuze yena uJesu ukuthi kanti indlu ingama shuwa nxa i-divided kuyavuma yena. Ya, angazi bafowethu likuzwa njani lokho indaba yokuMakho ngu-3 ivesi ngu-22. Angisukele-ke ku chapter 2. Uzananzelela ukuthi sekule shift lapha from chapter 2. Chapter 2 ekuqaliseni laphana nangiyani umuntu uyehliswa ngani ngethala, angitsho? Ungananzelela umuntu lo nxa ezokwehliswa ngethala wehliswa uJesu evele komunye umsebenzi. Kodwa ungananzelela nxa isiyaphutsha kuvesi ngelika 12 ayiphutshi kukhulunywa labantu laba, ixuku elilandiweyo. Liyawunanzelela yini? So uJesu uthumo lwakhe, imission ayilandileyo kazange aphume kiyo. Okay, vele lapha kulabantu ngiyakwazi bakhona ababhali, so ngenxa yalomuntu yisi isikhathi sokuthi ngibanjani ngibafinyelele laba bantu. So uyabafinyelela, ungananzelela zonke izigaba khonaphana uyabafinyelela. Now nxa efinyelela bona ubafinyelela ngapha esilisa, angazi mbele uyananzelela ngapha abantu laba balohlupho, kodwa kule double benefit, kule benefit ebuya kulo onjani oyisiqhuli. uJesu phela umuntu lwana nxa babemletha abangani, ngicabanga ukuthi babemletha belengqondo yokufisa ukuthi asiliswe ekuqhuleni kwakhe. Kodwa uJesu kaqali ngakho, uqala ngohlupho lwabaFarisi kuye, athi izono zakho zithethelelwe, sekwasele subject angaxoxa ngayo. But now kulo mbuzo obuziweyo unanzela ukuthi sekuyingabaFarisi asebefika esigabeni ani ngale bathe uyahlambaza, angitsho? But now sebemsusa ke kubeni nguNkulunkulu completely, bazomfaka abe yingxenye kaSathane. But nxa ebaphendula futhi ubaphendula ukuthi okay, uSathane anti lithe nguSathane, othi ke ngani ngiyavumelana lani, nguSathane lo, nguSathane okhiphe uSathane. USathane uzaziredusa njani amandla uSathane enguSathane? Zwana, lo nguNkulunkulu okhipha uSathane lamadimoni akhe lani eselilawo. Yikho nxa esecina lapha besecina ngokuthi esekhuluma ngokuhlambaza, ukuthi nxa belisithi ngiyahlambaza ku chapter 2, abahlambazayo ngobani yini, to an extent ukuthi selifike esigabeni sokuthuka ubani, uMoya oNgcwele, njalo lenze isono esingathethelelwayo. Hey madoda, indaba leyo yokuthuka uMoya oNgcwele, yebo Gatsheni. Okay, ngigcizelela khonapho. Singananzelela uhlupho olukhona lapha kubaFarisi, i-pride, ukuziphakamisa. Ukuthi lanxa iqiniso sebelibonile, kuba lezaba bazama ukudinga indlela ezokuzidefenda emangeni abo. Kodwa iqiniso sebelibonile ukuthi lo esikhuluma laye nguNkulunkulu lo. Ulamandla okuthethelela izono, ulamandla okusilisa, ulamandla okwenza konke. I-pride, even lakhathesi nxa kutshunyayelwa, i-pride yona le, ukuziphakamisa, yikho okwenza ukuthi umuntu arejecte iqiniso, ayale sibili iqiniso. Hayi ukuthi lo kafundanga wagcina ku grade 7, ukuthi lo ubhabhatizwe last year ke meeting mutsha, hayi ukuthi lo vele nxa echumayela uyabe ebhema imbanje. So abantu bayazidinga indlela ezokuthi bazidefende entweni abayibambileyo. So Gatsheni uthi iningi lethu sisengozini yokuthuka lo Moya oNgcwele khathesi. Kunjalo Mandlo, kulama incidents akhona yini khathesi lapho esiphikisana khona lelizwi licacile, ngoba kuthintwa thina? Kukhona, ungananzelela nje nxa sisukela kwindaba yona leyo ukuthi izimangaliso ezazenziwe nguJesu zazicacile. Indaba yonke yayicacile kibo ukuthi lo nguNkulunkulu. Kodwa sithola ukuthi ngenxa yokubana kuthiwa bafaka uDesire of Ages, uthi yena bafaka inyawo zabo ekungakholweni, ngaleso sizathu baziphakamisa behluleka ukuthi bavume isono sabo. Nginanzelela ukuthi umoya esihamba ngawo kuNkulunkulu ungamenza ukuthi abe yisikhubekiso empilweni zethu kumbe abe yisibusiso. Lapha sithola besiba bekhubeka ngenxa yokubana kababonanga ukuthi uNkulunkulu wayesebenza njani. Kwezinye izikhathi kuyabe kuzicacele sibili, but siwome. Ungawoma ekutheni uNkulunkulu akhulume namuhla, uthi kusasa, inhliziyo icina kuthiwa yikunjani, sicine siphumputheka, ucine ungasaboni izinto ngendlela eziyiyo yona. Ububi lobuyana ungahlala phakathi kwabo maforo, ukubona sokuyinto ejwayelekileyo. So ukusindiseka kwethu kuba nzima nxa singayala uMoya oyiNgcwele lapho ekhuluma, kasimuzweni enyenyeza, uyagcina ethula. Right, ucine kungasazwakali. Right, nxa singena emimweni enjengayona leyi uJesu angena kiwo, ngicela usikhangelele uMakho ngo-3 ivesi ngu-29 ukuthi singazivikela njani. Vesi ngu-29. Kodwa loba ngubani ohlambaza uMoya oNgcwele akayikufa wathethelelwa, ulecala lesono saphakade. Right, yindlela uJesu azivikela ngayo kulokhu macala la ewethiswa ngubani? Ayikwethiswa ngababhali labaFarisi. Ngifuna sike sincedisane lababukeli labalalela ukuthi kulengozi bani ekuthukeni kukaMoya oyiNgcwele, ingozi elabantu, ukuze sixwayisane khonokho ukuthi nxa sitshunyayezwa, sifundiswa, siyaphikisa, sisengozini bani? Nxa iqiniso likhulunywa, umlando esilawo yikwamukela iqiniso. Uma ndloku uthintile lapha, iqiniso lingafika, umuntu akhethe ukuphikisana leqiniso, okwenzakalayo yikuthi uvalo luyehla. Nxa esephinda leyani into futhi, uvalo luyabe selwehlile. Kulokhu kusiya njalo njalo, kancane kancane, kucina umuntu esezenzela umathanda, unembeza engasanjani, engasatshayi. Phela uMoya oyiNgcwele ukhulumisana lathi ngonembeza. So manje umuntu angabe lokhu ephinda into eyingozi, kulengozi yokuthi uvalo luyalokhu luphela, ucina usukhuluma izinto ezingakhulunywayo phakathi kwabantu, uvalo lungatshaya, abantu bavala amehlo belamahloni kungani babakhulumileyo. Yikho okwenzakalayo. Yes, Mandlobe, ngifuna ukuthi ukhulume ukuthi kufana lokukwenza. Ukungezelela, maforo, iBhayibheli liyakuveza ukuthi lingamdabukisi uMoya oyiNgcwele, ngoba ngaye liyasindiswa. So nxa sesidabukisa uMoya oyiNgcwele, onguye usecretary obhalayo ukuthi siyasindiswa, kuba nzima vele kuba impossible ukusindiswa kwethu. Ngeke sisindiseke, ngoba nguye sisindiswa ngaye. So ungaxabana wena lo secretary. Lo secretary, even enkampani uyabhalwa mbani? Hayi, ndivele. Sobonakele nxa ungaxabana even lo receptionist, uyangena vele. Hayi, awungene. Mina ngicabanga ukuthi isifundo lesi kuhle labalaleli sisinanzelele. Nxa usukela kuchapter ngo-2 ekuqaliseni khonaphana esikhona, uzananzelela ukuthi uJesu i-audience yakhe le abantu, ngoba kwakungela omunye onga-addressa abaFarisi ngaphandle kukaJesu, ngoba bona yibo babeku-highest, babephezulu in terms of i-authority lakho konke ongakubalisa. So nxa bephezulu la, umuntu ongaba-addressa nguJesu kuphela. Nxa eba-addressa lapha, bekukuhle ukuthi ngabe bayananzelela. Nxa ngikhangele kahle kuzahluko zombili lezi, kube ngamahlandla afika 7, amahlandla afika 7 ebalande ngalesi sehlakalo, bangezwa. Kusiliswa lalumuntu oyisikhuli, kabezwa. Kubizwa uLevi, kabezwa. Kukhulunywa ngokuzila ukudla, kabezwa. Ani bayasola, liyakhumula besola ngokuzila ukudla, ukuthi khathi ya, so abafundi bakho abazili. Abafundi bakho abazili. Abaveze ukuthi hayi, bazila njani, aze abavezele ukuthi yena nguye umnikazi wendaba. Kwehle nxa sekufika ngapha ekucineni, uyananzelela ukuthi lapho esifika khona ekuhlambazeni, angitsho sebefika esigabeni sokwala, sezibe lukhuni inhliziyo njengakaFaro, angitsho? So-ke ngezinye indlela umbuzo uthinta ukuthi nxa kufika ilizwi, uNkulunkulu angathuma isithunywa esingumuntu, angakhuluma lawe ngomzwangedwa, wale uzafika esigabeni sokuthi inhliziyo isinyampa, susenza lalokho obungeke wakwenza umzwangedwa wakho usatshaya. Siyabonga, siyabonga. Silokho siqhubeka ngezimpikiswano ezitholakalayo lapho esikhona emabandleni, ku-community lalapho esisebenza khona. Ngaphandle kwababhali labaFarisi, ngobani abanye ababengasamzwisisi uJesu? Esibatholayo khonapho ku-chapter lezi esizibaleleyo. Sithola abemuli yakhe. Right. Ye abemuli yakhe labo babengamzwisisi futhi ukuthi uJesu ngubani, ngoba labo ngabantu abazalelwa kumbe bakhulela lapho kule tradition khona iyalethwa ngamaFarisi. So labo base bekhangelele ukuthi uJesu laye kalandele lokho okufundiswa ngababhali lamaFarisi. So ngamanye amazwi nxa uJesu kubo engasalaleli okufundiswa ngamaFarisi lababhali, sengumntwana ongalaleliyo. So base belemizamo yokuthi laye bathi kalalela abadala, phela abadala bakhulumile, lathi silalela bona, so lawe lalela. Yeah. So kule ngozi bani uyakufa ungene kwisigaba sona lesi sokuthi kumbe sithi abantu bangaduduzeka kanjani abaxabana lezihlobo, kumbe izihlobo ezixabana nawe ngenxa yokholo lwakho, kumbe esisebenza labo, kumbe esikhonza ngabo, ungaduduzeka kanjani ngendlela uJesu akunqoba ngayo, kumbe ngendlela uJesu angena kuhlupho olufanayo? Bengizathi mina Maforo, kuhle okokuqala kutsho ukuthi kakuqali ngawe. UJesu unjani? Udlule phakathi kwakho. Sinanzelela ukuthi okunye futhi ungakhangela ilihlo abafowabo kaJesu ababemkhangela ngalo latshintsha ngemva kokwenyuka kwakhe ku-ascension. Sithola abanye besiba yingxenye yebandla. Okungangokuthi kasimeni isibindi. Ngike ngacabanga ngathi maybe abanye ngosuku lovuko abafowethu odadewethu bazakutsho ukuthi hey, kungayisuwe laphana thina okuyinto lokhu sasingakuzwisisi laphana. Kuyingozi ekutheni sibalekele ukumela iqiniso ngoba abantu kabasizwisisi. Ungafunda indaba uzathola ukuthi uJesu amalungu omndeni wakhe babe sebecabanga ukuthi hlezi engxenye lapha kazisakwananga. Omunye uthi nxa ebhale ethi hlezi babecabanga lokuthi engxenye umoya lo abakhuluma ngayo kaBelzebub ukuye sibili. Sometimes akudingi ukuthi size sizwisiseke, indaba isekutheni kasimeleni lokho okuliqiniso. uNkulunkulu ulendlela yokusebenza, singangaziboni izithelo khathesi, kodwa izithelo zikhona kakhulu kakhulu. Kuye kwenzeka yini ukhona ongabelana lathi enkambeni yakhe oke waba lokuxabana, kungaba yizihlobo kumbe ukungazwisiswa, ngingasebenzisi ibala lokuxabana, maybe ukungazwisiseki emulini ngokholo lwakho lokho oyabe usukukhethile? Yeah, lapha uyangikhumbuza. Mina ngiqala ukuzohlala lapha koBulawayo. Ngafika ngahlala lo malumami, wayebubhudla utshwala. Athi zwana mzukulu wami, mntakadadewethu, mina ngingumfundisi ebandleni lami, bayakwazi ukuthi ngingumfundisi ebandleni lakho malume. Ye, ngale etshwaleni, ngale ebhawa, kuyaziwa ukuthi kakuvumi ukuthi inkonzo ziqalise umfundisi enganjani, engekho, besitsho yena. Hatshi ngoba ebala iBhayibhili, kodwa ke enguye othenjiweyo, angikwazi ukuthi wayesenzani. Okwesibili athi mina umkami wokuqala butshwala, singakakhulumi ngomalumekazi wakho. Ngelinye ilanga sazofelwa ngumalume umfowabo owayevele laye futhi engayi e-church. Njengoba vele silomfundisi lapha, sidinge abafundisi, uzabamba ini inkonzo. Yena lumalume wasithi zwana ke mzukulu, mina yimi engiza njani, engizaba ngu-MC, wena uzaba ngumtshumayeli, asike sivumelane singekho ebantwini. Into zakho lezi zokuthi ungaba semoyeni wakho lapho usuqalisa ukufuna ukutshumayeza mina, asike sivumelane mntakadadewethu ukuthi lapha no ye uchiyane lakho. Ngavuma, ngathi ngizwile malume. Yaqala intshumayelo. Ithe ifika lapho efika khona, umdala wangithuma kumalume. Ngathi malume sokusala, esikuvumelene sokusala, ngoba phela la uyafuneka embusweni. Ngicabanga ukuthi sesiqeda lapho wangilanda ngasese wathi ya mphose ngaphenduka, kusele kancane mzukulu. Ungananzelela bekufanele sixabane ngoba yena uthe ungitshelile ukuthi lokhu no. Kodwa sekungale sekuphambili. So nginanzelela i-approach uJesu ayisebenzisayo la. Kwesinye isikhathi sizifaka engozini ngendlela esiveza ukukholwa kwethu. Kwesinye isikhathi sibe very stubborn. Kwesinye isikhathi sibe siphume ecebeni likamlimi. Kanti-ke singazithoba sibe lendlela esinga-approacha ngayo engqondweni yakho uze lwana umuntu lami ngiyafisa ukuthi anjani atholakale. Uzathola ukuthi kulula ukuthi la yanjani atholakale. So ngiyayibona i-approach yona uJesu eyenza. Alright, mfundisi ulethe enye indaba ye-approach. Kwesinye isikhathi abantu siyazidingela ukuthi abantu bangihlukumeza ngithi vele kanti wena ngendlela uletha ngayo amaqiniso futhi. Omunye olobayo uthi iqiniso elikhulunywa ngesikhathi esingafanelanga liyami kuba liqiniso. Ya, ngoba ulikhulume nini? Ayisondaba yokuthi ngikhulumile zilongu bezwile. Ya, liqiniswe. Qiniso vele, iqiniso aqeda ubuhlobo. Hayi, kumele kube le tact. uJesu wayelakho khona lokho, singali yekethisi iqiniso, sincedisane silimele iqiniso. Kulabantu abazibona bona bengcono futhi kulabanye abantu, angithi phela. So asikuqapheleni khona lokho. Besingakadluli khona lapho, sinanzelela ukuthi uJesu laye khathesi uyazwelana lathi nxa sidlula phakathi kwemumo enjengayona le. Sithe sifunda ngeviki ephelileyo sathola ukuthi uJesu wayeyindoda yomthandazo. Okungangokuthi amandla akhe wayewathatha ekuxhumaneni loBaba. Lathi balaleli lababukeli, khethekile umumo esidlula phakathi kwawo ukuthi kasizwisiseki phakathi kwezimuli zethu, singafumana amandla emthandazweni njengoJesu. Hey, ilethe enye indaba ebalulekileyo. Amandla atholakala mani emthandazweni. Njalo. Iningi siyafuna ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu singelawo amandla. Yikho kucina zokuya umuntu maybe ngaka Beelzebub lawo amandla lawo osowasebenzisa. Asixhumaneni lamandla kaJehova, siyakunqoba lokunqoba. Engxenye okunye ngicela sikunanzelele, singananzelela isahluko lesi sisiyafika ekucineni kulenhlangothi ezimbili zalabo ababizwa ngokuthi baseduze kukaJesu. Masukela kuverse 20 usiya ku30 kukhulunywa ngemuli njalo. Ngafunda uverse ngelika 21 laphana ithi nana abakibo sebezwile lokhu baphuma ukuyambamba ngoba bathi uyahlanya. Ufuna libambe leli bala elithi abakibo. But nxa sekutsho ukuthi ngezindlela kwakungaba lusendo, kungaba imuli ngobubanzi bayo. Kodwa nxa isifika ku verse 31 usiya ku 34 sithola ke sethinta igazi umama labafowabo. Labo sebefisa ukuthi ngabe bayahlanganyelana lalabana abangali. Kodwa ke uJesu abe sesithi mina vele engikulandileyo kangiphumi ethumweni lwami ivangeli. Angithi nxa eseveze kucina ukuthi hayi nxa kuyikuthi lina zihlobo labangani lomdeni mama labafowethu lisithi lingabami kumbe lilobuhlobo lami, laba baseduze laba bangcono ukuba ngomama labafowethu uba besentandweni kabani kaNkulunkulu. Ngicabanga ukuthi lapho wayesenze appeal, wayenxusa lapho ukuthi a nxa belicabanga ukuthi ngingowenu ngokwenyama siyadinga ukuthi ngibe ngowenu futhi langani langokwakomoya. So khonokho kuqakathekile even ezimulini zethu ukuthi kungaphelele ukuthi hayi wena ungowami ngokuzalwa, yebo, kodwa kufanele sibe ndawonye lakho kwakomoya. So indaba elethwa lapha nguNcubelanga ukuthi siyizihlobo kuphela eqinisweni. Angithi be kwesinye isikhathi siyaxabana njengoba sikhuluma ngengxabano lezi ezikhona. Abantu esixabana labo kutsho ukuthi siyabe singasozihlobo ngoba asivumelani, asikho eqinisweni. Inkuthazo esilayo ukuthi asibaleni ilizwi sihlangane kuJesu. uJesu nguye umahlanganisa, angithi phela sihlangana kuJesu. Nxa kuyikho uJesu akutshoyo sizakuvumelana, kodwa nxa kuyikuthi sesisenza okwesiko, sesisenza okwabantu, sesisenza okwepolitiki, sesisehlukana ngoba asihambelani. Ubuthini Gatsheni? Ngigcizelela khona lapho. Uvele ukuphikisana kuyatholakala ezimulini kakhulu nxa sikhangela indaba zenkolo lezi. Nxa engaba khona emulwini omi eqinisweni ilizwi likaNkulunkulu, vele akusoze kuvume ukuthi imuli yonke kube ngabantu abangamaKristu kumbe kube ngabantu abangamaSabatha. Bayatholakala abanye balezinye inkolo labo abacabanga ukuthi zinjani, ziqinisekile. So izinto ezinjalo ziyaba khona, kodwa sokudinga futhi i-approach, njengoba umfundisi ekhulumile laphana, ukuthi nxa sengithe ngangena emumeni onjalo, kangichiye. Kukuhle ukuthi umuntu lwana angancediseka ukuthi la athole ukusindiswa, ngingaze nga iqiniso leliyana elokuthi uchiya umuntu sezibona eyisona esikhulu kakhulu, ukuthi vele nxa esezikhangele nakala hope lapha khona. Kumele sikulethe ngendlela ehlakaniphileyo ukuze umuntu athole ukuphathiseka. Right, asiyigoqeni ngalindlela indaba le. Nanti iqiniso: siphathe njani, siphathe njani abantu kumbe abaxabana lathi, kungaba senkolweni kumbe abantu abakweyisayo, kungaba ngokufunda, angithi ke? Ngoba siyananzelela ukuthi khathesi ivangeli sokukhangela ukuthi ufunde okunganani, wena ukuthethe nga wawuhlele yini ezinyaweni zikaGamaleli, angithi be? So singakuphatha njani, singasizana njani labanye ababukeli labalaleli abasemsebenzini wona lawo, number one? Number two, singancedisa njani thina esijwayele ukusola, ya, esikhangelela abanye njani phansi, esingaboniyo amandla kaNkulunkulu, esicina sesitolika okuthile sike sakuthinta, ukuze senqabele kumbe sibalekele ukucina sesithukele uMoya Oyingcwele, silahlekelwe lizulu? Mina ngihlangana le verse yokugcina esifundweni salamhlanje. Usahluko ngu3 verse ngeliya 35, ivesi yokugcina. uJesu nxa ekuphendula khonokho kanye obuzayo, uthina yena, ngoba ilola lo owenza intando kaNkuluNkulu nguye ongumfowethu lodadewethu lomama. Ngicabanga ukuthi okuqakathekileyo kithi sonke, othi ngifundile, ongafundanga, owaziyo, ongaziyo, i-central point nguJesu. Singakhangela uJesu ezwini lakhe leqinisweni lakhe, emthethweni wakhe, kakho oza kulahleka. Izikhathi eziningi siphikisana ngama-ideologies lemicabango yomuntu lama-philosophies omuntu. Lapha sibizwa ukuthi ukuze ubizwe ngokuthi ungumfowabo kaJesu, ungumama kaJesu, woba sentandweni kaNkulunkulu. Umnanzelele futhi indlela alobe ngayo, katshongo ukuthi ngoba ilowo lalowo owenza intando yami. Yena unguNkulunkulu, kodwa uyasuka abe sefaka uba uNkulunkulu uBaba wonke onjani owenza, ngoba lami ngilapha ngize ngokwentando kabani? Yakhe. So nxa yena enguNkulunkulu ezithobile, wamukela ukuba yindodana, wamukela ukuba ngumuntu, wamukela intando kaNkulunkulu, kukangakanani thina sonke siyizidalwa? Hey, Mandlo, sigoqa sithi. Mina nginanzelela ukuthi, Maforos, singenza kahle njengabantu, balaleli lababukeli, ukuthi sizihlolisise hlezi okukhuzwa lapha lathi singabe silomthonselanyana wakho ezimpilweni zethu, sizikhangele ngelihlo likaNkulunkulu, hatshi ngelihlo esizibona ngalo. Kwezinye izikhathi phela, njengalaba babefundile beqeqetshile, wonke umuntu wayekhangelele ukuthi yibo abazumthetho, yibo abangasichasisela. Hlezi lathi emphakathini saziwa ngokuthi siyenelisa, but kasihlaleni njalo njalo sisondela kuJesu ukuze sizibone ngelihlo lezulu, hatshi ngendlela esizibona ngayo. Yes, hey, siyabonga, Gatsheni. Nxa ngikhangela lesi sifundo, sichiya i-challenge enkulu kithi sonke, babukeli labalaleli, ngokunanzelela ukuthi ama-Pharisees, ama-scribes lama-Sadducees babengabantu ababebalela iBhayibhili, kodwa ekubaleni kwabo kabamtholanga uJesu. Ngilombuzo kithi sonke esilalele sona lesi sifundo, ukuthi nxa sibala iBhayibhili, uJesu siyamthola yini? Kumbe abanye siyabe sibalela ukuyatshela abanye, ufuna ukuyabatshela. Izinto ezinjalo azisincedisi. Kumele simbone uJesu, ngoba nxa babeqeqeshile okweqiniso, ngapho uJesu bamnanzelela ukuthi nangu undoda ebesibala ngayo. Manje ukubala kwethu iBhayibhili, nxa kungasoze kwasitshengisa uJesu, kuyize. Kutsho ukuthi lapha sithola ukuthi kumele sibe ngabantu ababalayo. Enye into efithizelwayo lapha engithanda ukuthi ngicine ngayo ngiyokuthi. Okuqakathekileyo kakhulu yikuthi kasinanzeleleni ukuthi esikufundisayo lesikutshumayelayo yikho kanye esikuphilayo. Yikho ke impilo kaJesu yayilendonsela ngoba wayefundisa etshumayela izinto aziphilayo. Kodwa labana ama-Pharisees lama-Sadducees balolwazi, bale theory, kodwa abakutshumayelayo abantu abakuboni bekuphila. Yikho lapho kulengozi. Kumele sikuhlanganise kwizinto lokhu, sibe lolwazi kodwa siphinde siphile lokhu esikufundileyo. Siyabonga ukuyibeka ngayona le indlela. Zihlobo ezithandekayo, lapho esihamba khona asazini ukuthi impikiswano ziyahlala zikhona. Omunye olobayo uthi yena, where there is friction there is motion. Lapho kulempikiswano khona kuyakhanya ukuthi kuyahamba. Nxa sihlangana siphambana loSathane kuzakuba lokulwa lokuphikiswana. Asikhulekeli ukuthi zingabi khona ingxabano, ngoba as long siseqinisweni ingxabano ziyakuba khona. Kodwa esikuxwayisanayo ukuthi wena ungabi imbangela yengxabano. Ezikhathini zonke asimzweni uNkulunkulu ekhulumisana lathi, bese siphila khona lokho esimele sikwenze. Angasiphunyuki uJesu, senelise ukumbona ukuthi uJesu nguye osekhona, nguye othethelela izono. Sihambe ngokuqonda izikhathi zonke. Izifundo ezinjengazona lezi ngiyathemba ziyasiphathisa ukuthi sizwisise esimele sikwenze. Nxa ikhona imibuzo sikhululeke ukubana siyilobe thina esingabe siku-YouTube, sibuze lokho esifuna ukukubuza lencazelo esingabe siyafuna ukubana ngabe siyachasiselwa. Nxa sikhona esingenelisa ukungena ku-WhatsApp, nansi number 0772 778 698, sibuze sisizane ukuze sihambe ngokuqonda. Kuviki elizayo asihlanganeni sitatitsha njalo okunye ngoJesu. Kuviki elizayo sasikhangela izindatshana esiwathi ngama-parables. Sacela umfundisi uNcube asivalele ngomthandazo. Asikhuleke nini. Baba wethu othandekayo osezulwini, siyabonga ukufunda ngevangeli likaMakho. Siyabonga ukuba uJesu phakathi kwempikiswano eyayikhona kaphumanga kusizatho sakhe sokuza emhlabeni. Lathi siloyisa ukuthi njengabalaleli lathi esibukeleyo sibe lawo umkhumbulo ukuthi sihlale sikulolu thumo ngolunye usuku ekuzeni kwakho. Siloyisa sonke ukuthi sibe ngama-candidates ombuso wakho. Umthandazo wethu wokukholwa egameni lenkosi yethu uJesu siyakhuleka. Amen. Amen.